Despues di 11 aña trahando den sektor públiko, mi ta sinti mi kla pa sirbi pueblo komo diputado. Tur dia di nobo bo ta mira, lesa i tende di situashonnan sosial ekonómiko penibel ku hende ta biba den aki na Boneiru. Rapòrtnan a wòrdu trahá, a reuní, a yega na akuerdo i palabrashonnan konkreto ku Hulanda. Sinembargo, e pueblo lástimamente no a sinti e efekto di un alivio. Awe no ta e dia pa kulpa ningun gobièrnu o diputado di turno. Tòg e resultado no a yega serka e suidadano ku ta den mas nesesidat. Ta ora pa ta outokrítiko i puntra dikon. Dikon apesar ku tin rapòrtnan manera entre otro rapòrtnan di rapòrtnan di pobresa, rapòrt Nibud, rapòrt Spies, tòg kos ta ferfelu pa hopi hende. Tin bon plannan manera plannan di mas aña, e meerjarenplan, i un agenda soshal ku por fungi komo kompas pa un mihó Boneiru. Tòg muchu tiki a sosodé. Gobièrnu di Hulanda i Boneiru mester ta mas konkreto i determiná pa yuda esnan ku ménos entrada. Ta inapsetabel ku nos ta parti integral di Hulanda i pobresa ta bati na porta di hopi kas riba nos isla. Boneiru tin un komprobante fuerte di nos malkontentu, esaki ta e 66% di un voto pa opshon no den nos referèndum di desèmber na 2015. E kolegio ehekutivo aki lo ke logra mas pa Boneiru. Dor di un mihó relashon ku Hulanda, kaminda den e relashon aki lo tin rèspèt i konfiansa mutuo pa i den otro i kaminda nos mester tin kurashi pa tuma desishonnan ku ta benefisiá nos pueblo. Mi ta un persona soshal, salí for di un famia humilde i semper dispuesto pa yuda tur kaminda den nos komunidat. Tur dia di nobo boluntariamente mi ta okupá ku nos hubentut i asina yamá futuro di mañan, e simia di mañan. Mi ta kue mi ekipo di futbòl ku mi ta coach SV Atlético Tera Kòrá komo ehèmpel. Semper mi ta stimulá un mucha pa invertí tempu i energia den enseñansa. Nos lo no wak koló polítiko. Nos lo konsentrá riba e pei, e pei di pueblo. Esaki su bienestar ta importante. No bringa otro, purba pa no ta renkoroso. Doló a wòrdu hasi na mi persona, pero komo un polítiko katóliko ku ke biba felis i na pas, mi a pordoná. Ban traha huntu pa elevá e nivel soshal ekonómiko, e nivel di kuido i enseñansa di nos komunidat.